Ní chuireann an tOchtú Leasú cosc ar ghinmhilleadh. Níor dhein riamh. An rud a dhéanann an tOchtú Leasú ná deineann sé, deineann sé ábhar aicme den ghinmhilleadh. Cuireann sé bac ar dhaoine nach bhfuil sé de chumas fisiciúil nó nach bhfuil an stór agus an mhaoin acu taisteal chun rochtain a fháil ar ghinmhilleadh, fiú nuair atá sé sin riachtanach ar bhonn leighis. An rud a rinne pearsanta domsa é seo ná an lá a dúirt mo bhean chéile go raibh sí ag súil. Bhíos ar bís agus ar sceitimíní go raibh mé ag dul a bheith i m'athair ach ansin d'aithin mé go gcaithfidh an bhean seo, an bhean lena roinnim mo shaol, mo chuisle, mo cheol, mo ghrá, go gcaithfidh sise fáil réidh le roinnt mhaith dá cearta daonna mar dhuine ó thaobh an leighis de, toisc go bhfuil sí torrach. Dá mba rud é gur éirigh sise an-tinn ar fad agus í torrach, ní bheadh rochtain aici ar cheimiteiripe ná ar raidiateiripe, ní fhéadfadh sí fiú root canal a fháil. Sin cén fáth go bhfuil mise ag vótáil Tá ar son aisghairme. Caithfidh muid an tOchtú Leasú a aisghairm agus caithfidh muid é a dhéanamh anois.